nan von halmi chungah biakam fehternak thisen nih a chim duhnak zeidah a si ti nan ti tikah hin a ṭha tuk mi si biahalnak si. Biakam fehternak thisen timi cu Bawipa zanriah kan i pek tik zong khin kei zong hi pastor sau nawn ka rak ṭuan ve i pastor rian hi kum 16 chung ka ṭuan i cu kum 16 chung ka ṭuan tikah hin Bawipa zanriah zong hi ka pe lengmang ve i Bawipa zanriah kan pek tikah khan Bawi Jesuh Khrih taksa hmuhsaknak chang le a thisen hmuhsaknak mitsurhang kan hman tikah khin thisen Pathian biakamnak fehtertu thisen biakam fehternak thisen mitsurhang tiah kan ti tawn. Mah hi kong ah hin kan fian khawhnak dingah biakam kan ti tikah hin zei bantuk biakamnak dah si kan ti si ahcun biakam hlun le biakam thar kan zoh lai. Hi kan Bible ca hi pung hnih um biakam hlun le biakam thar kan ti. Biakam hlun cu minung kha bia an i kam. Pathian sinah bia an i kam. Biakam thar cu amah Pathian kha bia i kam. A ṭhu san tukmi a cun vei biakam thar biakam hlun asilo biakam thar biakam hlun. Biakam hlun ahcun Moses kha Sinai tlang ah ni 40 le zan 40 a hung kal tikah Pathian nih bia a chimh i Moses nih a ṭial. Tuah dingmi nawlbia pawl kha ṭial ṭial Pathian nih Moses Israel mipi kha vang chim hna hi bantuk hi tuah hlah u, hi bantuk hi tuah hlah u, hi bantuk hi tuah hlah u, cun hi bantuk hi tuah u, hi bantuk hi tuah tiah tuah dingmi nawlbia hi 248 a rak pek hna. Tuah hlah timi nawlbia hi 365 pek hna i curuangah Exodus in Deuteronomy tiang kan zoh tikah hin nawlbia hi 613 mi kha kha Pathian nih a chim i Moses nih a ṭial. Cu dih hnuah lungtlap pahnih khan Pathian nih ṭial cia tein Moses kha a pek i kha nawlbia vialte kha thlarau lei bia an si i an ṭha tuk i Moses nih tlang cung a rak ṭun ah khan Israel mipi nih an dawn i a van relpiak hna i mah hi nawlbia vialte hi Pathian nih a chimmi a si. Mah hi nawlbia vialte hi nan zulh khawh bak a si ahcun thluachuah nan hmu lai i nan zulh khawh a si ahcun nan ṭhangso lai i sihmanhsehlaw nan zulh lo a si ahcun Pathian chiatserhnak nan tuar lai tiah a ti. Nan zulh lo si ahcun thluachuahnak nan hmu lai lo tiah a ti. Cu tikah Israel mi hna nih bia an i kam i nawlbia cu kan zulh hrimhrim lai. Thluachuah kan hmuhnak dingah kan zulh lai, kan nunnak dingah kan zulh lai. An ti i a tawinak in biakam hlun timi cu Pathian minung kha Pathian sinah bia an i kam. Kan zulh hrim lai tiah bia an i kam. Kan zulh lo bak ahcun kan cungah chiatnak tlung ko seh tinak a si. Kan zulh khawh ahcun thluachuahnak hmu ko seh tinak a si. Sinain an rak zulh khawh lo taktak caah, an rak zulh khawh dih taktak lo caah raithawinak khan rak tuah lengmang i raithawinak zong hi Pathian nih saupi nguh in a chiat hna lo. A sau bik ah kum khat lawng a sianh hna. An sualnak ngaihthiamnak dingah tuufa meheh rai an rak thawi lio ah khan kum khat tiang lawng a sau bik ngaihthiam si. Nitin raithawinak zong um, kum khat voi khat raithawinak zong um. Kum khat a vong an sualnak kha ngaihthiamnak dingah rai an thawi tikah Pathian nih an sualnak a ngaihthiam hna i dan a tat ti hna lo. Nain kum khat ca lawng si. Mah kha biakam hlun ti ai thawknak a si. Minung kha Pathian sin bia an i kam. Asinain biakam thar timi cu Pathian kha bia i kam cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian kha bia i kamnak cu Bawi Jesuh Khrih thisen kha hmuh cang. Zeiruang ah dah Jesuh Khrih thisen hi Pathian nih a hal kan ti si ahcun Jesuh nih a thisen thengmang hi Pathian a pek kan ti si ahcun Hebrew ngan pakua hme 22 ah thisen luanh lo cun sualnak ngaihthiam khawh a si lo a ti. Na sualnak vialte kha Pathian nih hiti men ah an ngaithiam kho lo. Thisen a luan hau. Cucu saram thi cu kum khat ca tiang lawng caah kum tinte rai an thawi. Jesuh Khrih thisen sual a ngei lomi thisen minung thisen nakin a sang deuhmi thisen kha Bawi Jesuh nih Pa Pathian kha hong pek tikah Hebrew ngan pakua mi 12 kan van rel tikah thisen cu hong pek cang a ti. Jesuh Khrih thisen kha Pa Pathian nih a zoh tikah Kolosa ngan pahnih a hme 14 cun an sualnak ka ngaihthiam hna ti. Hebrew ngan pahra hme 17 cun an sualnak kai cin kan te lo ti. A pahnih fonh in ka run chim lai. Jesuh thisen kha van zoh tikah Pathian na zei ti ti cun e minung pawl an sualnak vialte ka ngaihthiam hna i an sualnak vialte kai cin kan ti lo. Bia ka ceih ti hna lo tiah bia i kam. Hallelujah. Cucaah cun mi hi a biapi bakmi si i Pathian nih Jesuh Khrih thisen a hmuh tikah bia i kammi cu an sual dantatnak, an sual man dantatnak ka inter ti hna lai lo. An sualnak vialte ka ngaihthiam cang hna, bia ka ceih ti hna lo tiah bia i kam. Mah kha biakam thar timi ka si i mah kha Pathian biakamnak thar a fehtertu cu Bawi Jesuh Khrih thisen a si. Curuangah biakam fehternak thisen timi hi a sullam hi zeidah si na timi hi Jesuh Khrih thisen bak kha Pathian nih bia a kamnak a fehtermi si. Ni ni zong ah hin kan thih tikah vancung kan kai lai te kan chim ngamnak cu Pathian nih an sualnak vialte ka ngaihthiam hna i bia ka ceih ti hna lo te bia i kam ca si. Mah kha Bawipa zanriah nan hman tik zongah khin nan thinlung a chuak zal ding cu aw mah hi thisen hi Pathian biakam fehtertu Pathian biakam fehtertu thisen pei si hi timi hi a zungzal nan thei dingah khan ran in forhfial ka rak duhmi hna si.